Hoy vamos a confeccionar esta hermosa jardinera básica sin pechera para bebés. Este modelo fue diseñado para colocarle broches y en sus tirantes es completamente ajustable. Y si quieres el patrón listo para imprimir, te lo dejo en el enlace de esta descripción. Para este proyecto utilizaremos medio metro de tela plana de algodón estampado y elásticos en 2 medidas. Aquí tenemos las distintas piezas que conforman el patrón. Seleccionamos la talla recién nacido. Este modelo lo diseñamos en 5 tallas con sus respectivos márgenes de costura y para confeccionar 3 modelos distintos. También vamos a necesitar tijera, centímetro y lápiz para marcar. Comenzamos colocando la tela al revés y doblamos en ambos extremos. Esto permitirá aprovechar mucho más la tela. Presentamos las piezas más grandes. Tomamos los patrones de los faralados para ajustar la cantidad de tela a utilizar. Comenzamos a trazar aprovechando las líneas rectas de los patrones, colocando una al lado de la otra tal como vemos acá. Trazando de esta manera realizamos un solo corte. Verificamos que todas las piezas estén cortadas. Ahora avanzamos al proceso de confección. Acá tenemos todas las piezas. Previamente utilizamos la máquina overlock para hacer las orillas de los paralados y de la pieza posterior. Esto dará mejores acabados a nuestra prenda final. Pero si no tienes un overlock, puedes utilizar una máquina doméstica usando una puntada de zigzag y en el extremo que requiere el dobladillo puedes hacerlo directamente. Solo debes agregarle medio centímetro de costura. Comenzamos con los faralados de los tirantes, realizando un ruedito del ancho de la costura del overlock, solo en los extremos que tienen curvatura. Repetimos el proceso de los faralados que van en la parte de atrás de la jardinera. Solo le hacemos el ruedo a los extremos que tienen la semicurva. Para fruncir los faralados realizamos 2 costuras a lo largo de toda la pieza. Estas deben de tener una separación de 3 milímetros. Estas costuras brindarán mayor resistencia al momento de arruchar nuestro faralado. Comenzamos a fruncir. Para ello vamos a alar de la costura de abajo los 2 hilos simultáneos, tal como vemos aquí. Fruncimos todas las piezas distribuyendo el ruche de manera equitativa y en la medida requerida. En el caso de los faralados de los tirantes vamos a fruncir hasta llegar a una medida de 36 centímetros. Ya hemos terminado de fruncir todas las piezas que requerimos. Tomamos los listones que serán los tirantes, los cuales fueron cortados de 8 centímetros de ancho por 75 centímetros de largo. Realizamos una primera marca de 2 centímetros. A partir de este punto medimos 36 centímetros. Para evitar errores y colocar los faralados correctamente, realizamos marcas en el otro listón, utilizando como guía el primer listón marcado. Unimos cada faralado a cada listón, comenzando por el punto marcado a 2 centímetros. En la medida que cosemos, vamos corrigiendo la distribución del fruncido. Este proceso lo vamos a repetir en ambos tirantes. Ahora vamos a cerrar nuestros tirantes. Aquí les muestro un truco que utilizo para voltear los tirantes. Alamos los 2 hilos de esta manera y los colocamos en el centro y luego cosemos para fijarlo. Ahora cosemos con cuidado toda la pieza, tomando como ancho de costura la medida del prensatela.
Ahora vamos a alar los hilos con mucho cuidado para que no se revienten y volteamos poco a poco. Aquí te muestro cómo ya estamos terminando de voltear el tirante. Retiramos la costura con la que unimos los hilos y procedemos a pasar el pespunte, comenzando por el extremo que se encuentra el faralao. En este extremo vamos a aprovechar de cerrar la punta del tirante y continuamos con el pespunte del otro lado. Este proceso lo repetimos con el otro tirante. Así quedaron ambos tirantes. Ahora vamos a trabajar con la parte posterior de la jardinera. Antes de montar los vuelos o faralaos, debemos de doblar el centímetro de costura en la entrepierna para formar el canal del elástico. Repetimos este proceso en el otro lado. Presentamos el faralao para ajustar el fruncido. Una vez que lo hemos ajustado a la medida requerida, fijamos con alfileres en los costados, haciendo coincidir con la entrepierna. Marcamos la distancia para coser el vuelo. Tomamos como punto de referencia el pespunte realizado en el fruncido. Una vez que determinamos la cantidad de centímetros, procedemos a marcar a lo largo de toda la pieza posterior. Cosemos el vuelo guiándonos por las marcas realizadas. Doblamos a la mitad y hacemos un piquete para colocar la presilla, por donde pasarán los tirantes. Cosemos la presilla quedando un ancho final de 1,5 centímetros. Ahora vamos a coser la pretina, colocándola de la siguiente manera: el derecho de la pretina con el revés del posterior. Pasamos la costura y colocamos la presilla en el piquete realizado. Fijamos para puntear la pretina. Marcamos 2 centímetros de la distancia de la costura de la pretina a lo largo de toda la pieza posterior. Fijamos con alfileres ambos extremos y distribuimos todo el fruncido. Ahora vamos a colocar el elástico por la entrepierna. Lo fijamos previamente para que no se salga. Repetimos el proceso por la otra entrepierna. Debemos garantizar que la costura que utilizamos para fruncir quede oculta con la pretina.
Así queda el posterior de la jardinera. Continuamos con el delantero. Encaramos las dos piezas y cosemos a 1 centímetro por la entrepierna. Realizamos piquetes en las zonas curvas. Cosemos por los costados a una de las piezas del delantero. Fijamos los tirantes en cada extremo, a la altura de la cintura. Despunteamos la otra pieza delantera cerrando por los costados y por la cintura. Retiramos el excedente de tela que queda en la cintura. Ahora volteamos y retiramos el resto de los hilos para que quede más prolijo. Colocamos las vistas de los broches. Para dar un toque más coqueto le colocamos lazos a la altura de cada tirante. Hemos terminado de coser la jardinera. Si quieres el patrón listo para imprimir en varias tallas, lo encuentras en el enlace que está en la descripción. Suscríbete para más tutoriales de confección de ropa para bebés.